putain. Ah, chaud. Non mais c'est pas normal, elle revient pas en position quand tu tournes. Donne un coup sur ton droit, toi. Ah, regarde, je vais tourner. Est-ce que tu vois, ça vient? Bon, c'est tout. Hein? Non, c'est les roues qui sont... Ouais, bah... Elle passe vite sa vitesse, hein? Ah, tu es trop vite, ah, tu es trop vite.
Ouais.